Chini mo hwnkhe 24 Ramchandra Ghat, Paglabari ADC village, tini khwtwng bakjak kha chini oro. Chwng tini almost 700 families no chwng khwtwng bakjak kha. Tangwi hwnwi chini oro population kwbang, aboni bagwi chwng buini aroni hai je khwtwng sok paimani, o je khwtwng motha tongmani, abo hai khe chwng bagwi manliya. Tangwi hwnwi chwng jotono no party juda khaio khainai, abtwi hin kwrwi, obo kunu party ni twi hin kwrwi. Chwng chini oroni population no naharwi je card holder, joto card holder nono chwng khwtwng bakha tini. O je motha o tongmani borok aro 50-50 khai kaisa motha o kwnwi khlaiwi joto beneficiary no bakjak kha. Mo khwtwng khe boron phaimani obo? Mo khwtwng hwnkhe zonal twi phaimani. Khwtwng zonal twi usukang sok paikha. Kai phaimani yagulo chwng party program usukang Mongia kami rogo World Indigenous Day khlai laikha. A din rogo buino baklaimano hwnkhe chwng khe aro program sogwi mani ba a dino chwng bagwi manliya tini bakjak. Warinto bazaro chwng tini bak. Member no siniwi line bwchadi. Borok phairikai chwng se arrest khaijak na. Norok kebo mask thupjakya, aboni bagwi.